na awose agum ye de boy so wonim de radia ya ma wo in fact enwum bi say bo you need to resonate yeah ebra so say say ya pomode ho nkomo biem na abusua wonim say menya gina ha say pe na ya pomode ho nkomo na ye bedie na ye nhwe ene ikura ro be say buronya adui kwabra na ye aduane oni bi da kwafe no keke kan bomu a kodidia na sese ne kon woni ade nuane be kwa na wasi ye die na nya bia no aduro be na wasi ye nom se na wasi ye tutu ya namon se be ya pomode ho nsem ebegina brand ne no mu nkomo ne mi bedie na mpanimfo manyo mo fidua ha say no eye CEO ma eye Yabolivia Enterprise opanyini Yaboachi Adom na Africa manya mame ba konso no ye health ambassador na say apomode no wa first the match so etu hofo e kire ho ade Olivia Dazi omo ha ne ye ba be the future life smart food and life tonic eho enkomo Mr. 10 minutes na nya no na odi kodwa de tenase na tie de ye beka na hwe de ye beka no ne hu anamo abetu afo abrabo ho empanifo ma mache ma akwa aba empombo ko de ye de nyankopon ase braso se ye di enkomo me first in free CEO ho no mo Yabolivia Enterprise. Wow, it's a nice name. Yebodi no a adwen be na wose bankrofo tim de na moye. Yo me da say ye chia atifo nyina. Ye ka Yabolivia Enterprise a. Enipa mienu dini ene yaka abom. Okay. Yaboachi and Olivia. Oh, okay. And one Yabolivia Enterprise no. Oh, wow. And yaka. And then said that to me I say mpo bi de de ka ho. Na mka me say e be fu medisu. Say me kopebu. Ah, this am tombo asam ahwe de e be fa. Na ye kama in fact it's a nice combination. The future life smart food and life tonic. Yes, I say free smart food no. Eso. E de ade a. Future life smart food tie brofo no a. Your future, your life, your smart, your food. Yes. This is a Dutch won kwan. And ya yin aduane na ya yin tentem. And you say you was smart TV, you was smartphone. Say you was smart food. Eh. Afuma ni so. Say you was smart food so ho. Yes. Wow. Smart food ni say ya wi. Nti wo de won saka ya, wo segu cap ma wo di nso mix ya na wudi. Okay. Na de ade to say. A natural food supplement. Natural food supplement. Ye mfensi ja so. Say na me kire say ya wi dada. Enu nti no se wo segu bo mu ana cap na se wo di nso fra. Wudi no o men na esa wo yade. Na se enya aduane keke. Yeah, there be a natural food supplement. Niema wo nyina e natural. Enu nti bra wudidie no wo be men e be sa pam yade nyina afre ho. Adenta e antioxidant esa ye immune booster. And it is out there draw so, draw so, yare, aduane esese wo de no. Aduane ni kura 23 vitamins and minerals, 19 amino acids, selenium, modocare, inulin, dietary fiber, omega 3. Ye di nyina gu aduane ba kom se, di na me na mpam yare mfre ho, no numduro no sa amwa. Fa ko aduane. Ti we udidi. Yes. Na o me na ese sa wo yare na agi unipadua bo so wa no nuru ano no. Ma mpacho fide ko jefufu ne no awate e mutuo na ye nka biem because omo de aduane aba he na me so na daka na me de akofie ma me nko Olivia ko aba ko de wo sa ye health ambassador na wadwuma ne say health ambassador da ya foma ni so say ni paka create me we future life na na me so na buy okay I say na me London na me yare pa na yare no na me hu yare cross na according to say also hodo be for enti minunum nura ma na affect me liver kakra enti no asa ho no ye anko na me ba Ghana enti e call France anko na e call Germany enti me ton kwala aduane enti wo pen kwala aduane papa frɛ me mate enti me da bia me ka say yare no ko ba South Africa say aduane ne be ba ha enti me call no company am no me ya adwuma no omuhu yare no mo de me call hospital you know ati so mo hwe me no se so mo hwe me ankasa ho eno omuhu se niema nkoyi enti o ye se ma mi ni aduane nti otua me aduane pa nti na me di aduane we eno ma me vegetables nti ye wade be o hefe ne 12 apostles nti wo ba me de be ma se se vegetables nti mi ya o blend no ma no wadi aduane we aka ho yare ne be 8 na eye me ni nyina akwa within 3 weeks enti no enti na my health ambassador enti me Utini ya no kidney stones.
and I'm stones ka ho ba wa ha no ma dwene yo say fiber enti no na area be 8 men kan sa enti ni nyina che se o tua me nuane na me di aduane we ne vegetables no ni nyina within 3 weeks no ni nyina akoi enti me betena ha magana fo awu na unim se free start time no ama as a apomdia be hia me se me nua me di na chi wu rough bi a medwuna wana me tiase enti mani beje ho wan si aduane any vegetables ya ke bia so de ko sa enti me kwa yare sa na fe na me suro se metu kwan bi enti me kru na koye enti okwaye na omokeka ansem bebre kire no na o se a enti Ghana de pa na haye no start your pressure diabetes, heart attack, stroke. And I'm saying no be my yadrobi. No the life tonic. Into the lips makuma to 28 in a year life tonic. Life tonic na smart food. Yeah, be a chronic bia no me be ko. We am na ho say enu an na yedi no. E dey kuye. Na say aduro chronic is say yade a obenu aduro akro no. Obo se mefu ahye ya boni dua na ase atata ni liver, the kidney ni ade. So onum life tonic na akwa na Yakopon fro. Because life tonic ni dey me dey more na me so of my life. Do I never need now? Nenko, Erusi. Just said, yeah, you'll be on. On some Crawford to turn no pee. Yet, Jumanya Kupandome. But I am a GSA. And I wouldn't say me the cross I and Kitua, Adriana way by no. Any life tonic in a maybe I back to Kitty baby. If you said in Sanctuary, dear way, no, yadia, and you know, to say Uncle for the area by I can't show. No, mo de lips ni bi ana aduane ni bi before aka ho enti wo de obi adi enti wo future life no obi na obetimanya diabetes ana se pressure na so obi ba mo ho no mo yeah mutimi frɛ wo mo ye no wo mo se bi ayade fufuro bi ayidi no mo hu ahaba ya wo so mo de ka ho no mo de no so ba na se mutimi hwɛ boy se telephone mutimi hwɛ yare ho pam ho do ma ye bia na wo de me kwa 11 years no me nyare biem 11 years. 11 years me nyare biem. Na woni me say me stroll in it every year no me go check up. Na the evidence last year na last 2 years. Me de my you know do have me kidney say akolo 13 years na mo hwe na kidney fi say me nya kidney stones. Ni nyina akoi. E na woni me say ade bi so ha Ghana fo pa yenim. Abroche say infections no me can say gonorrhea na syphilis. Yes, syphilis chlamydia no. Eno na cause man crofo bebre obes me chie me ya. The kidneys no, o say mo wan be ko ho sesi a it may affect your brain. Or heart when ni tinkofo pi nti wo say how infection na ya to the jeje no etimi ye no no say unim say when you ya na hospital obi enu ha ma na ni adru recorder because e mo anu ngui e na mema bebre so nya prostate enlargement and asa cancer o mu infections mo na cause that problem say wo treat prostate na say mo anu ngui a bibie no e che se beko e na ma bebre so ntimi menstruate o mu ntimi nyem no mo de hye sha bayifo ni nyina ye emoana ti se mo na enwa unim so ma break ti bi a unum ye lives so bekum mo nyina sisi a ma me nkwada do daddy na see enuane na edoso yeah igu ahodo na se yetie ni ya ontwe akura ma yare mo wansa na obeda sa enuane bi se na school for nkwa na say the boy is always better and cheaper than cure. Tinkola ni ko school na so me be kwa sesa edupe we so onya bi no akwa infection yeah aduane no me fa bi se de chopos mu ma me fan ko school ho aduane na type be aduane no Syria ye can Syria food to say salad I say powder no to say na ni die nyina so to say ye di salad na so wonya gare a we soaking udi so fry a o mix ya na wudi wow na bo so nya den say the bukadi me hu ano pa na wo tena kai mu obetima di bo ho a atwa ho aba within less than 1 minute no way ya wi na wudi ano into udi traffic mu kura obetima ni say come ni ebio na wo say bo afuma na say sa wo ya o say obi anya diabetes obi a pressure abeka your life onya sa na Yakopon boy na wonim sa ayi na tea na make no ayi green tea o udi tu nsuo hye ma no ano me bo say me bebre fo so manya prostate enlargement na say kan say mo na nkoma obi a prostate entimi enlarge ti bi say de ntina abroche do munya infections prostate cancer na enlargement bi no and etimi ma ye week so ni nyina fi say mo na nwa be week also obi wa house say na meje me mo na etimi ma be ma mo ye mre etimi fon e mo na ti mo ni wupe we say ma oti na bibia na atwe abaka makama ya bre ne yade o so da mo de adura be me nyina ye mre wo mpem bia ye ti ye advert ado so no enuane na ye di no nkoye eti ye ho do be tu twa onuane ankasa ye ho de ye tu twa onuane ankasa na se aduane a wo de ma me bibia wo dada enti man se ni aduane wo nchen a na ye de na de ba kwen so obi ho ne ho to na na obi sa se obesa ti ma di aduane ne biem de wo anto no enti na tu twa wo no okay enti no enya magic bi na we ho ye kire onuane a wo be di nsu a wo be nom ye ho kra ba me no di ye ma oni di anwumre okay wo be di once a day ye ma 12 apostles na vegetables bi a ya de agu papers wo ba ye de be ma
udi aduane na be blend ya no be 10 11 o'clock ewia no we do normal food e yi be free mama okay enti wo ni di biem na se metiase ye no kwa o say manage you diet e ma o slim down kakra wa ye kese abro so no enti obu asem of fatty liver me wo me se be ko sesi wo nim san krofo pure dialysis ya me yi o ma free so omu kwa na doctors na free bi say ye den a wow o se nuane na ye di na mwa ye enti na ama yare pia ba Ghana sa no obanyi ya do e fa he na ye hwemu ebehumu se ko so nkomo na ye de obi kra pe number no obekọ na obi ti wachi location ye fa he ye wo Cars Estate he ye Ghana Telecom University opposite Abeka Junction Cars Estate if you no a odi wura mu straight Future Life for store e wo ho okay so be as a Future Life Cars Estate here ya Abeka Junction traffic light do traffic light na se no Ghana Telecom University opposite ko Cars Estate here ho ho ne ye wo na to aduane ni di na life tonic ne de chese nipa bia wo boro 12 years e ko de e so no bi una ante kakra na wa bre obi ana koma chese FDA ma ye kwase ye mo yade bia di na mom de make kire no se wo de oni bibia no ni ba yire to a chese aben yes wo de ko ne no life tonic no de ye keme mo anum bi na abohunu entrance ngase ye nyini na ba na impost le obi enya 60 years ne ho den say so no madipa oni me amenka bibi kakra nche o say enipa esidu nyina ne problem o say enipa wo nyina na joins no na ye jejeja ona ekọ ahanti yes ape na so na akoko mu ntirim ha sei na fall to na so et u be na ye say oni so ma breti bi say onuma be so be na say say ye no 1 month mama me number exercise mama me number bibia ye obi abe kontu enka say nyini ebrofo de 80 years I hope because when you 60 or so manyini 80 years no sha et u be so obi achia obi ayare chese ayare ne do numbers na ni die no yeah when the Future Life there ekura to 3 vitamins and minerals untimi infant to bia bia o Ghana no ayare ntina oni pedua nti buru nya de wodie nyina no wodie fa no to nchen bra be di Future Life na wo koda no anam life tonic aduane pa ne adu papa mama telephone numbers ne 0246 01 another 01 50 0246 01 01 50 and a number for 0242 87 8090 0242 87 8090 Future Life ashare a Cars Estate fair ya Ghana Telecom University opposite Abeka Junction office wo Kumasi na ya share kase ndie Kumasi na wo de wo tie ba bia so oman mu ba bia wo hwe number na so ofre ya be kire amwa obi adi eya aduane na wudie eya aduro na wonom okay ya bra wudidie no o men na esa apam yare frɛ ho abusia numbers no egu screen so dada frɛ wo mo ebia na mo location office ni bi bɛn baby awo bia no mo direct o de kokoto edu papa ene aduane papa dididi baby aduru no ya pomode de eho hia your health is your life ofa uba na yira do so copy FM odu Peace FM abresa na so frɛ number na ombe mo bia befa o abusia ye kwase de edika aka no ye se ene ye girls show enti uhwe perifo bi sa Agnes opoku agema mo wo mo abobra nwom to mo sidi twam ye ne o mo tena se be dia brabo mo nkomo pempenso be kwa no mu duru ya nkomo ye give up nanso Kristo nti wahye wo mo den hwan na yade bi bo no awurade hu ni mobo hwan na sohwe bi to no a onya adu papa bi te se de ye ka ho asem ye ne wasori agira ma mi se e wasa kedam di no koso du bi papa no kokodi aye Future Smart Food and Life Tonic no e ho adanse ye sanse aye bi ama no adochi wa bani ye na e homra enche girls show no e beto